Jewe co kimwe nawe twarakoresheje amakaye turi ku ntebe y'ishure, eka mbere n'uno munsi wewe canke n'uwundi ariko araraba kino kiganiro aracakoresha ikaye kugira ngo ashobore gukurikirana neza inyigisho zitangwa kw'ishure. Hari n'abahejeje bipfuza kwiteza imbere biciye mu guhingura ibi canke biriya, harimwo no guhingura ayo makaye, haba muri kino gihugu cacu c'Uburundi canke mbere no hanze yaho. Jerome Hakizimana Umutarambirwa Vibe Maker MC naratembereye mw'ihinguriro ry'amakaye Bumac kugira ngo nshobore gukurikirana ingene amakaye ahingurwa, maze ndabibasangize hagire umwe canke uwundi ashobora gufatiraho iciyumviro, maze bibaye ngombwa ashobore gutanguza ishirahamwe ryiwe, ihinguriro ryiwe rikora mwene ivyo, abana b'igihugu barushirizeho kuja kw'ishure borohewe, igiciro c'amakaye kigabanuke kuko haba hamaze kuba ikintu citwa concurrence, ni ukuvuga ko udashobora gushira igiciro hejuru cane kuko uwundi mugenzi wawe aba yakimanuye, ugaca bituma wewe uhomba urya wundi ariko arunguka kuko yashatse kunguka umurengera, uyu wundi nawe akunguka make make ariko akaza incuro nyinshi, bigaca birangira we yungutse menshi cane gusumba wa wundi agomba kuzimba. Nuko rero ntaco muzomburana, ndahari kandi nanje ndabakunda cane kuko muri baduterera umuganda w'ivyiyumviro muri runo ruganda rwa 25 muca amahoro n'amahonda. Aha uca uhabona neza ko ari harya nakubariye, ni haruguru gatoya ya Shanik, of course, yes. Aha rero turageze neza na neza mu ruganda nk'uko uriko urabibona, izi ni impapuro zivamwo amakaye. Aha ziba ziriko zirazunguruka, rugenda rurizingurura kw'irori, rukaduga biciye muri zino mashini nk'uko uzibona. Rurabandanya rukabandanya, urabona ko ari uruhererekane rw'amamashine, kandi mu vy'ukuri nibaza ko nk'uko nawe ushobora kubibona bitwara amafaranga menshi, ariko mbega amafaranga ni iki? Igikuru ni iciyumviro, igikuru n'ubuhinga, kuko nibi vyakozwe n'abantu. Uru rupapuro nyene urabona rurava hamwe aho mu ntango, rukabandanya rukagera aho rushirwako uturongorongo turya dukadriye uhora wandikamwo kugira ngo ushobore gutumbereza umukono wawe neza, nk'uko ndiko ndabikwereka muri ino image, urabibona neza n'uturongorongo twamaze kujamwo, rukabandanya rukabandanya. Ngira ndakubwire ko ari uruhererekane rw'amamashine ku buryo utokwiyumvira, hakagera rero aho rukatwa kugira ngo ntirugume ari uruntu rurerure cane, kandi nimba bariko barakora amakaye y'impapuro 100, izo mpapuro zigenda zigoroye nk'uko muriko murabibona ngaha. Ego, ruva hariya rugoroye, hanyuma rukabandanya, zikabandanya zikabandanya gushika aho zikatwa bivanye na size bagomvye gutanga. Imashini yose iba ifise ico ijejwe, ni ukuvuga rôle yayo, hanyuma baba bageze aho bashirako couverture, ni ukuvuga igifuniko naco kiba, urabona ko biba bipanze ngaha hirya nk'uko uriko urabibona, baca bagerekako, hanyuma bageretseko haba hariho umukozi aca aza arabikurikirana, bikabandanya bikabandanya gushika naho bica vyinjira ahantu vyivunamwo kubiri, kurya ikaye riba rizinze mwahejeje kubibona harya, rimaze kwivunamwo kubiri rero, haba hageze rero yuko hajamwo ca gihe bashiramwo imishinge, kugira ngo ikaye ribikaye nyene rifise ikintu kirifashe, hanyuma rikabandanya gushika naho rigera ahantu baca barikata neza, udusumbasumbanye bakadukuramwo. Rimaze kurenga rero aho rica risohoka ari ikaye. Mugabo kubera yuko ikaye rikenerwa yuko bagira sous forme y'ama douzaines canke amanusu, bagapanga atandatu atandatu, urabona ko hariho abakozi baca bayakira uko aza aratibagurika atibagurika atibagurika atibagurika. Ubuzi ni bwinshi, hariho abakozi begeranya ayo makaye bayatondeka nkuko muriko murabibona, bagaca bayapanga imbere, bakayahereza iyindi mashine ikurikira kugira ngo iyashiremwo iki, iyashiremwo amasashe. Kubera kurya kuntu tuba tuyakira, urabona ko tuyarangura arimwo amasashe, nuko bigenda. Naha rero aha bari étape yo gushiramwo amasashe kugira ngo bayafunike, donc abatekeye, ugura amadouzaine, ugura icarton, bibe bimeze neza. Uko bigenda si ukundi, urabona urapanga zitandatu zitandatu, bagaca baza barashira hano hano hano. Ubona iyi mashini nayo ikiguma izitwara bukebuke. Ahantu hategerezwa gukora umuntu ari vigilant, umuntu ameze magabo, apana ibintu vyo gusamara usinzira, apana ubambagurika uri umuyungwe, aha ntibikunda. Imaze kugera ngaha rero imbere gatoya, ica yakirwa nino sashe ibije ivuye hano kuri runo ruhande aha. Urayibona muri no yindi mashine, igaca yinjiramwo direct, igaca ifunikwa, ica yigirwa imbere, igaca igera ahantu iyo mashini ica iza irakata, mugabo ikata mu buryo uca yongera igenda ikababa kubaba, kugira ngo hantu yakatiye ntihasigare ikirohora, ahubwo habe hace hasigara hifunze. Hamaze kwifunga rero, nkuko mubibona, muca mubona yuko amakaye aca aserukira imbere. Haba hariho umuntu déjà aca aza arakurako utuntu twagiye dufata, kugira ngo inusu nusu yose, kaye zitandatu zitandatu zose zibe zipanze ukwazo, zireke kuguma zifatanganye, kamwe kamwe kose kaba kari ukwako. Naha rero amakaye aca aseruka kuri ino yindi mashini, novuga ati isanzwe iriko n'akantu kameze nk'akanantazo canke akagara, mugabo k'icuma bien sûr. Hanyuma amakaye bagaca bayatora nkuko uyabona agenda araseruka. Haba hariho n'abandi bakozi baca bayatora, bayapanga hehe? Mu makarton yayandi muhora murangura. Aya rero, aya makarton urabona si make, yanditseko Bumac. Buno bwoko bw'ano makaye bwitwa Iwacu, ni n'ikidandazwa gishasha rero, ni n'amakaye nk'uko umuyobozi mukuru wa Bumac abivuga azimbutse. Aha rero ni muri stock y'ibikoresho, urabona ko bafise amaruro menshi cane y'impapuro, amacouverture n'ibindi, babikomanda mu Buhindi, ngo ntibarashobora kubironka ngaho iwacu mu Burundi. Nuko aha n'indani murabona ko hameze neza, hatagase. Ni imwe mu mahinguriro akomeye cane, turifuza amahinguriro menshi. Mwakoze cane, yari Jerome Hakizimana mutarambirwa, ndabakunda, bye. Umutarambirwa TV uri kudukorera umuti. Umutarambirwa TV, we number one in the Burundi.